Black Bruin Fight Club Türkiye'yi sunar. Fight Club Türkiye'ye hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletine IBF Dünya Şampiyonluk mücadelesi için bir unvan koruma maçı için buradayız. Ve bu unvanı korumak üzere burada bulunan Elif Nur Turhan'la birlikteyiz. Hoş geldin yayınımıza. Hoş bulduk. Ne hissediyorsun? Gerçekten zor bir sezonun, antrenman döneminin ardından artık maça saatler var. Düşündüğümüz tek şey maça konsantre olmak. Her şey bitti. Artık konuşacak herhangi bir şey de kalmadı. Sadece konsantre oluyoruz. Bunun için buna yönelik ekibimle görüşüyoruz, antrenörümle beraber. Bu şekilde yani. Çok az bir süre kaldı çünkü. Çok fazla da konuşup daha fazla böyle detaya inmeye de gerek yok aslında. Sen bu maçın olacağını ne zaman öğrendin? Her zaman olduğu gibi yine çok kısa bir süre kala, yaklaşık 15 gün diyebilirim. 15 gün önce bu karşılaşmanın yapılacağını öğrendin. Yani Mayıs'ın sonu muydu? Evet, yaklaşık olarak. Aslında 30 Mayıs'tı. Daha sonra 13'üne ertelendi. Doğru. Evet. Yani o öyle olması gerekiyordu aslında. Biraz da vizeyle alakalı bir bekleme süresi vardı. Ama tabii kolay aldık çok şükür bu sefer. Yani öyle çok uzun bir süre geçmedi. Aldık yani. Öğrendikten hemen sonra başvuruda bulunduk. Ama 30'una tabii ki yetişmediği için bir sonraki organizasyona, o da ayın 13'üydü, ona yetiştirebildik. Evden çıkışımızla buraya girişimiz, otele girişimiz 30 saat. 29, 28, 30 saat civarında. Yani en azından yine bir dinlenme süresi bizim için oldu. Her şeyi en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Arada bir mola verdik yani birinci uçuştan sonra. O süre içerisinde sağ olsun ekibim, sizler sağ olun, antrenörlerim mümkün olduğunca beni dinlendirerek bu yolculuğu yani devam ettirdik. O yüzden yine de çok şükür çok zorlayıcı değildi açıkçası. Ben de aynı uçaktaydım. Aynı şekilde geldik. Biraz mütevazi davranıyor. Bakın diyeceksiniz ki en uzak yeri 14 saat. Tamam doğru da tek uçuşta. Dallas'a indik. Dallas'tan Phoenix'e gelecektik ama Dallas'ta 3-4 saat zaten bekleme süresi vardı. 3 saate yakın bir rotar oldu. Arkasından bir daha bindik, indik, çıktık derken harbi 29 saat. Yani bir de İstanbul Havalimanı'na gelmek için ne gerekiyor? 3 saat önceden orada olun diye bir mesaj var. Yani 8'deki uçağa 5'te oradaydık. Evet. Böyle de bir durum vardı. Neyse geldik. İlk günler zaten bir güneş çarpma durumu söz konusu oldu. Yani dışarıda zaten antrenman yapıyorduk. Kilo durumu vesaire. Saunalarla 45 derecenin altında yapılan antrenman ne kadar kolay olabilirse o kadar kolaydı. Ama yine de çok şükür o da bitti yani. Rakibimiz yenilgisiz vaziyette ve aynı zamanda yenilgisiz olmakla birlikte dünyaca ünlü Benavidez'in bütün teknik ekibiyle çalışan ve onların çok inandığı bir isim. Rakibimiz Gabriela Tellez, bir Meksikalı. Rakip hakkında ne düşünüyorsun? Onun karşılaşmalarını izledin mi? Haberi aldıktan sonra düne kadar bütün maçlarını antrenörlerimle beraber sürekli izledik. Üzerinde nasıl stratejiler geliştirebiliriz, neler yapabiliriz, iyi yönleri, bize göre daha az iyi olan yönleriyle ilgili istişarelerimizi her zaman yaptık. Bütün maçlarını hemen hemen izledik. Yani biz hazırlıklarımızın hepsini zaten rakibimize yönelik yaptık. Bu şekilde. Basın toplantısı yapıldı. Öncesinde de bir fotoğraf çekimleri oluyor. İşte seninle röportajlar yapılıyor. Dünyaca ünlü bir sürü gazeteciler geldi. Dünyaca ünlü dövüş sayfaları geldi. Ve onlarla röportajlar da gerçekleştirdin. Amerika'da olmak, Amerika'da boks yapma heyecanı nasıl bir şey? İlk kez Amerika Birleşik Devletleri'nde ringe çıkıyorsun. Bu nasıl bir duygu? Çünkü hep şöyle bir şey söylenir. Denir ki yani unvan maçın olmasa bile Amerika'da dövüşmek çok önemli derlerdi. Senin şimdi hem unvanın var hem Amerika'da dövüşüyorsun.
Şöyle söyleyeyim, boksun kalbi olarak bilinen yer burası, Amerika, ve biz zaten boksta hep zirveyi istediğimiz için, çok şükür hep hedefimiz en üstte olduğu için burada da zaten elbette dövüşecektik. Antrenörümle de, Amur Hoca ile de hep bu yönde zaten konuşuyorduk. Yani burada dövüşeceğimizi zaten biliyorduk. Çünkü çıkacağımız yere giderken ki bir basamakta buradan geçiyor. Dolayısıyla bundan dolayı aslında olması gerekiyordu yani. Şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bir rakip açıklandığı zaman rakip hemen Amerika'da maçı var mı? Amerika'da dövüşmüş mü? İngiltere'de dövüşmüş mü? Buna Meksika'da falan böyle dövüşmüş mü diye hep bakarlar. O açıdan karneye bir Amerika maçı eklemek de açıkçası acayip önemli. Ben önemsiyorum. Dünyanın birçok yerinde ringe çıktığın gibi Amerika'yı da karnene yazdırdın. Peki hocam alabiliriz. Çok güzel bir şey getirdi Hakan hocamız. Bunun zaten haberini yaptık. Bu nasıl güzel bir olaydır ya. Bu nasıl güzel bir olaydır. Şunu arkada bir yere böyle koysak mı acaba diye düşünüyorum da. Şöyle yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar bizim röportajımız doğal bir röportaj. Kusura bakmayın. Şöyle arkada dursun. Dekorumuz tamamlandı. Hakan hocam sağ olasın. İyi fikir verdin. Bu arkamda görmüş olduğunuz çok özel ödül tartının hemen sonrasında Elif Nur Toran'a verildi. Bu ne ödülü? Bunu birazdan konuşacağız. Haberimizi izleyemeyenler için. Sevgili arkadaşlar, şimdi TS 7 maç 7 galibiyet. Rakip hakkındaki görüşlerini az çok söyledin ama 19 yaşında eğer seni yenerse dünya şampiyonu olacak. Bu kadar genç yaşta dünya şampiyonu olabilen boksörlere baktığımızda inan parmakların sayısından daha azdır tüm sikletleri göz önüne aldığımızda. Mike Tyson 20 yaşında oldu. Floyd Patterson 21 yaşında, Muhammed Ali 22 yaşında gibi genç yaşlar var. Ne diyorsun? 19 yaşında böyle bir cesaret, senin gibi birinin karşısına çıkacak cesaret, bunu nasıl karşıladın? Yani o şu an zaten sıralamada olduğu için bu maça çıkmak onun da doğal olarak hakkı. Çünkü o sıralamada var ve henüz zaten yenilgisi de yok. Boksu da çok gayet düzgün, biliyorsunuz siz de az önce söylediğiniz, ekip olarak da çok iyi bir ekiple çalışıyor. O yüzden yaş faktörü aslında bence burada yaş faktöründen ziyade uygun olup olmaması. Yani demek ki bu dünya şampiyonluk maçına çıkma statüsünde bir boksör olduğu için doğal olarak çıkabildiğini görüyoruz yani. Sen de çok neyi etkiledin? Yani ne tarzını sevdin rakibinin? Mesela hangi tarzını sevdin dövüşürken? Dövüşken olması gayet güzel. Zaten fizik olarak da teknik dövüşmeye müsait, yani öyle de dövüşen bir boksör olarak görüyoruz. Öyle değerlendiriliyor zaten kendisi. Yani boksa gayet uyumlu görünüyor. Bu güzel. Arkadaşlar şimdi Bence. bir şampiyon bir rakip seçtiği zaman, mecbur rakibinin dışında bir rakip seçtiği zaman çok hassas olmak zorunda. Boks kalitesi çok düşük olduğu zaman bir rakibi, bir şampiyon seçmez. Neden? Çünkü maç bittiği zaman bununla mı dövüştün ya falan dedirtmemek isterler. O yüzden de yani bu rakip gerçekten harbiden 6-7 yaşlarından itibaren çılgın gibi boks antrenmanı yapan aslında 13 yıllık bir boksör. Amatör geçmişi de olan bir isim. Zaten kendileri de söylüyorlar. Yani antrenörleri de defaatle söylüyor. Yani yaklaşık 10 küsür senedir boks yaptığını, bu iş için şu anda bu noktada gayet hazır halde olduğunu söylüyorlar kendileri de zaten. İlk onu gördüğünde beraberdik. Kapıdan girdiler ekip halinde. Böyle fiziki yapısı senden de bir daha kısa ama aynı kilodasınız hemen hemen. Bir kilo var aramızda. Tartıda öyle çıktı. 60.2 TS 61.1 kiloda biz çıktık. 900 gram bizden biraz daha hafif geldi. 61.2'de dövüşülüyor. Bu siklet böyle. Ne gördün yani? İlk gördün ne hissettin? Yani zaten videolarda ve
Yani şeyde, Instagram'da, sosyal medyada ve işte maçlarında gördüğüm kişiyle aynı kişi. Hissiyat olarak aslında ben böyle birini ilk gördüğüm zamanki izlenime çok fazla kapılmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her zaman bilirsiniz, yani ilk hemen bir izlenimde bir insana direkt bir not atmak kesinlikle %100 olmayabiliyor, yani çıkmayabiliyor. Bazen bir boksöre veya herhangi bir şeye baktığımız zaman gördüğümüz şey birebir aynısı olmayabiliyor. Bazen tam tersi de olabiliyor. Yanıltıcı da olabiliyor bazı şeyler. O yüzden topyekün rakibin görüntüsüne şey alarak düşünmedim, yani öyle söyleyeyim. Ben ne düşündüm biliyor musun? Onu ilk gördüm, sen bana söyledin işte Teyez'de dövüşeceğiz falan. Ben de hemen internete girdim, baktım nasıl kadın boksunun Andy Ruiz'i gibi. Sen de yakıştırdın mı? Ona benziyor değil mi? Olabilir, evet. Tartıdan sonra çok önce bir sürpriz oldu. IBF'in başkan yardımcısı geldi. Benim yanıma geldi çünkü iletişimleri genelde ben kurdum burada. Geldi yanıma, dedi ki Elif Hanım'a bir hediyemiz vardı, bir ödülümüz var dedi falan. Ne ödülü var ya, daha maçı kazanmadık dedi. Yani nasıl bir ödül olacak falan diye. Dedi ki bu dedi 2025 yılının bir ödülü, bir sürpriz yapacağız dedi. Tamam, bir çıktık, bu geldi. Arkadaşlar, Female Fight of the Year 2025. Yani kadın boksunda 2025 yılının en iyi maçı ödülü. Şimdi bu çok önemli. 2025 yılında bütün dünyada yapılan kadın maçları arasında bir numaralı karşılaşma Elif'le Beatriz Ferrer arasındaki mücadele seçildi. Ne düşündün? Yani dövüş sayfaları var. Boxing Scene seni yılın en iyi boksörü seçti. Ring Magazine seni en iyi boksör seçti. Birçok yerde. Bir de böyle bir ödül gelmesi ve tarafsız, hiçbir şekilde taraf tutmayan bir federasyon bunun kararını veriyor. Vietnam'daydı ödül töreni, gidememiştin, burada teslim ettiler. Evet. Yani aslında bu, özellikle bu kemeri aldığımız maç öncesinde pres konferansta bir şey söylemiştim. Hatta videolar hala duruyor. Çok fazla savaştık, çok fazla mücadele ettik. Yani gerçekten o kadar ama hani böyle kelimelerin kifayetsiz kalacağı dediğimiz an var ya, öyle anlar o kadar çok yaşadık ki. Çünkü hani verdiğimiz çaba ve savaş o kadar büyüktü ki devamında Allah nasip etti tabii ki, çok şükür emeklerimizin karşılığını aldık. Maçı kazandık, kemeri aldık. Sonrasından da beraberinde geldi. Yani bir zincirin halkaları gibi düşünebiliriz. Kazandık. Kazanmadan önce çok büyük, dediğim gibi emek verdik ve o emeğin neticesinde kazandık çok şükür. Buraya sürpriz bir isim bekliyor musun rakiplerinden? Yani benim sikletimde ve dünya şampiyonuysa Stefan Han olabilir mi? Stephanie Han'la Instagram'da takipleşiyoruz, zaten konuşuyoruz. Bana maça geleceğini söyledi. Beklerim tabii ki, gelmesi güzel olur. Allah nasip eder de kazanırsak o yönde bir eğilimin mi olur? Çifte şampiyon olmadan Karolin Dubois'a gitmeyeceğim mi var kafanda? Yoksa hayır ben gidip direkt Karolin'de, neler geziyor kafanda? Aslında nedense biz öyle bir yerdeyiz ki böyle bizimle onların bize adım atma durumları daha söz konusu bir durumdayız. O yüzden yani Stefan Han tarafından da çünkü aynı biliyorsunuz şirketin boksörleri. Yani MVP tarafından Stefan Han için bir teklif gelirse o değerlendirilebilir. Ama eğer Caroline Dubois için gelirse o zaman onu değerlendiririz. Tamamen ekiple karar verilecek bir durum. Tabii öncelikle aslında bu soruyu sormamalıydım. Hata ettim ama yine de öğrenmiş olduk. Biz sıradaki maçımız her şeyden kesinlikle, daha değerli. tabii ki, öyle. Her şeyden daha çok önemsediğimiz bir olay. Zaten bu karşılaşmaya kadar da ben gördüğüm kadarıyla gerekli hazırlıkları yaptın. 61.1 100 gram daha hafif geldin.
Rahat mı kilo verdin? Nasıl oldu? Çünkü sen buraya geldiğinde benim seninle konuştuğumuzda 4 kilo falan fazlan vardı. Maça kadar 3 kiloyu çok rahatlıkla vermiş oldun. 4-5 gün içinde. Şu an sabahleyin de senin ikinci bir testinde maksimum 65 gelmen gerekiyor kanunlara göre. 65.7 gelmen gerekiyor. Ne diyorsun? Yani şöyle, aslında sürekli yaptığımız bir şey bu. Yani şimdiye kadar 13 maçımız var. 13 maç boyunca aynı sistemle hep kilo durumunu kontrol ettik. Çok şükür. Bugün de öyle oldu. Yine aynı şekilde. Yani tokluk kilosu farklı, biliyorsunuz. Açken kilo farklı oluyor. Aslında komple 4 kiloda değil. Daha az 3 kilo diyebiliriz. O da zaten peyderpey verdik. Geldiğimiz süreden tartıya kadar bir 3-4 günümüz vardı. O süre içerisinde de kademe kademe verdik. Kanalımızda basın toplantısına dair, tartıya dair, her şeye dair görüntüleri bulabilirsiniz. Bu programın içine çok fazla görüntü yerleştirmek istemedik. Ve bu ödülle alakalı olarak haberimizi de izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Sinerjinizi en yüksek seviyeye çekin. Bu karşılaşma hiç de kolay bir maç değil. Allah nasip ederse A milli futbol takımımızla aynı saatlerde, belki bir saat önce bir saat sonra veya aynı sırada, knockout durumlarına bakarak erken başlama geç başlama durumu var. Yani cumartesi pazara bağlayan gecenin sabahında 4 olur 5 olur 6 olur takipte kalın. DAZN televizyonu dijital olarak öde izle sistemiyle izletebiliyorlar. Türkiye'de bir yayıncı kuruluş maalesef bu konuda yok. Son cümlelerini alalım ve programa veda edelim. Her zaman olduğu gibi dualarınızı eksik etmeyin. Bizler için yapacağınız en güzel şey bu olur. Desteğinizi ve dualarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Bu kemer bizim. İnşallah bayrağımızı dalgalandırabiliriz ve sizleri en iyi şekilde temsil ederiz. Bunun için çok çalıştık. İnşallah karşılığını alırız. Fight Club Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Alta yorumlar yapın. Karşılaşma nasıl biter? Knockout mu olur? Puan mı olur? Kim kazanır? Nasıl kazanır? Bununla alakalı yorumlarınızı da açıkçası bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bildirimleri açmak hepsinden önemli. Böylesine videolar yüklendiği zaman tıng telefona mesaj geliyor. Bekliyoruz. Black Bruin Fight Club Türkiye'yi sundu.